Ament, Wurm, ortlich, Eib, Ruheer. Ament. Des is ament zu läppsch. Des dut ament gar net schmecke. Ich kumm ament zu spät. Wurm. Die Soi wurm in die Berge. Die fahre wurm hin. Des Beilche muss do wurm leie. Ortlich. Die hen sich ortlich in die Reih gemacht. Die hot sich augezoge wie so Ortliche. Eib. Eib mer uf die Gass geht, muss mer sich warm auziehe. Eib er se geheirat hot, hot er se froge misse. Ruheer. Des hot ruhgeheert zu regne. Die kenne net ruheere zu esse. Die hen ruhgeheert zu esse. Die hen ruhgeheert, Balle zu spiele. Ich heer jetzert Ruh.